Oke, Teungku Agam, na droeneuh bak monitor. Kan hana lôn deungoe bunoe, lôn jak u likot, ci. Silakan, boleh. Pertanyaan jih, perang DI/TI nyoe sangat panyang cit, 12 thon. Ramé keureubeuen bansa dan ramé keureubeuen rakyat. Peue teuma nyang jeuet neucok keusimpulan lé ureuëng droeneuh dalam keujadian nyan? Jeuet langsung, host, ha? Jeuet, jeuet, Teungku Agam. Silakan, Yang Mulia. Jadi, perang DI/TI nyan kan hanya dari sejarah, hai, arti sejarah nyan tergantung soe nyang cerita sejarah. Tapi pembuktian ikheun Darul Islam atau Tentera Islam Indonesia, DI/TII. DI artinya Darul Islam, TII Tentera Islam Indonesia. Berarti kan hana urusan ngon perjuangan Aceh Merdeka, kan? Hanya dari kajian dan pembuktian bahwa Abu Daud Beureueh ureuëng nyang peuék prang DI/TII, Darul Islam dan Tentera Islam Indonesia. Karena na berafiliasi Abu Daud Beureueh ngon DI/TII Kahar Muzakar di Sulawesi Selatan. Na berafiliasi dengan PPRI di Sumatera Barat. Jenderal siapa kan Simbolon. Jadi, oke. Perjuangan dan keureubeuen prang DI/TII di Aceh, nyoe meunurot lôn, kan han jeuet cit keu saboh peudoman, han jeuet, nyan sia-sia beutôi. Karena di gobnyan geumeuyak peudong peukheun nanggroe Islam di dalam konteks Indonesia. Kan mengembalikan persoalan Kesultanan Islam Negara Aceh. Ha, nyoe kan beda paham. Tetapi nyoe bèk ci acok saboh keputusan nyang tanyoe nyoe, nyoe kan tacerita supaya neuduek sejarah yang diciptakan dan kejadian nyoe sesuai dengan fakta dan data. Di geutanyoe pih pada saat tadiskusi nyoe, nyoe kan tabuka peue teuma nyang jeuet tacok dari manfaat kejadian kegagalan Abu Daud Beureueh dan peue cita-cita Abu Daud Beureueh. Abu Daud Beureueh hana cita-cita mengembalikan negara Kesultanan Islam. Nah, meunyoe gobnyan dari awai na, hana mungkin gobnyan geujak bergabung, kan? Dan hana hak Abu Daud Beureueh geujak aju Aceh ke Indonesia. Nyang hak gobnyan sebagai lamiet Indonesia dan lamiet Soekarno sah-sah mantong sebagai pribadi gobnyan atau kelompok geuh. Pakon di Wali secara tidak langsung hana geulawan ngon Abah, hana geulawan ngon pernyataan-pernyataan, tapi geulawan dengan deklarasi, siji deklarator atau proklamator 4 Desember 1976. Di sinan jeulaih bahwa geutanyoe hana hubungan sapeue ngon Indonesia nanggroe barô nyan. Karena Indonesia lahé lheueh saja Perang Dunia Kedua. Nyoe peureulèe mandum ureueng jiteupeue. Nyoe kan pembuktian dan diakui bahwa Indonesia negara baru. Sekalipun awaknyan dipeugah propaganda, sigohlom na Indonesia peugah karena Sumpah Pemuda bak tanggal 28 Oktober 1928, ka lahé Budi Utomo 1901. Nyan hana piyak kateueng bak geutanyoe nyan. Nyan propaganda penjajah biasalah, ingin diciptakan sejarah-sejarah yang hana dasar. Jadi, peugahlah propaganda. Jadi, persoalan DI/TII sesuai nyang geutanyong lé Polem Diktator nyoe, hana makna sapeue meunyoe takaitkan dengan perjuangan Aceh Merdeka untuk mengembalikan Kesultanan Islam Acehnya atau negara Islam Aceh. Nyan hana hubungan sapeue. Cuman pengorbanan nyan sesuai dengan cara-cara Abu Daud Beureueh. Meunyoe menurut lôn pribadi, nyan sia-sia. Man uroe nyoe nyang ka habéh ureueng, sia-sia cit. Hana tapeugah kon sia-sia. Karena dibelok perjuangan nyoe berakhir ngon MoU. Sia-sia cit uroe nyoe, soe tanggung jaweueb? Minta kira hana kan? Maka uroe nyoe, di dalam episode keulhèe nyoe ukeue, bèk sempat habéh ureueng hana mupeue, bèk sempat sia-sia keudua goe. Nyang keudua goe ka lheueh lah. Bèk sempat nyoe keulhèe goe akan sia-sia lom, bèk lé talakèe doa uroe ngon malam. Tameudoa sesuai dengan keyakinan geutanyoe. Meunyoe geutanyoe sebagai bansa Aceh, lahé di Aceh, darah Aceh, dak jeuet cit tameudoa mantong ngon doa beu iplueng keudroe Jawa nyan, atau bubar nanggroe nyan merdeka tanyoe, atau na cara laén mungkin. Nyoe mandum teugantung bak bansa Aceh, bak jamaah Aceh, bak jamaah Aceh Merdeka. Sigoe teuk lôn ulang, DI/TII nyan sia-sia. Dan MoU nyan pih sia-sia, nyan kan pembohongan, penipuan. Jadi kecelakaan sejarah yang terjadi dua boh sejarah rayeuk dari ditamong sipa-i keunan, pakon tapeugah bunoe penjajah nyan kan karena pernyataan proklamasi Soekarno, nyan kan klaim sepihak. Ditamong wilayah jih termasuk Aceh. Padahai pada saat penyerahan kekuasaan RIS 27 Desember 1949 yang diserahkan oleh Jenderal Van Mook di Den Haag, di Kerkhoven, di rumoh nyang, rumoh cit takira lagèe meudamé Helsinki, rumoh cit. Nyan keu Sultan Syahril. Dan wilayah jih hana itamong Aceh. Bagaimana awaknyan uroe nyoe ka tiba-tiba dari RIS jeuet keu RI, Republik Indonesia, jeuet keu NKRI harga mati. Nyang keu disinoe keu peureulèe bansa Aceh, generasi muda Aceh, untuk tateupeue pakiban cara dipeugah propaganda. Masa beukah jajahan Belanda ya peugah Indonesia, meun Belanda mantong tanyoe hana taakui, pakiban cara ya akui beukah jajahan Belanda ya peugah Indonesia, nyan hanjeuet tateurimong. Nyang keudua, Indonesia nyan hana wilayah. Karena dasar jajahan Belanda ya peugah Indonesia. Keudua, bansa Indonesia nyan teuh hana bansa Indonesia. Kecuali ureueng-ureueng nyang ka pungo keu sistem Indonesia ya peugah droe bansa Indonesia. Uroe nyoe bansa Aceh, bansa Jawa, bansa Batak, bansa Sunda. Jawa nyan bansa cit, karena na kesultanan, na raja droe cit awaknyan. Majapahit. Di Sunda na kerajaan Sunda, Pajajaran. Jadi teuh wilayah jih. Bansa Papua na bansa droe. Wilayah hana, bansa hana, bendera pih hana awaknyan. Merah putih nyan bendera Belanda, ipiek biru. Bahasa, bahasa Melayu, hana bahasa. Cit hana nyang na keureutah meutuléh Undang Dasar 45 watèe tarom siateuh bumoe goe teuk. Uroe nyoe pakon ka jeuet dan diakui oleh dunia internasional. Karena kekejaman awaknyan dimat ngon budé, soal awai timbak. Lagèe pencuri rampok rumoh geutanyoe, watèe rampok Honda teuh bak jalan. Kiban tameulawan jih ngon seunjata lagèe ikheun begal pih uroe nyoe. Kan, peulom rampok aneuk miet uri inong beutôi, aneuk miet inong. Karena jih punya kuasa, kuasa jih peue? Budé, parang beutôi. Uroe nyoe lagèe nyan jih keutaja ka teuntra di Aceh nyan. Ngon budé, ipeuyö ureueng. Ngon ureueng ka mandum yö keu maté. Hana ureueng hana yö keu maté. Ha, jadi kiban uroe nyoe, ya, meunyoe na ureueng Aceh secara seumiké jih, berarti meunyoe beudé dimé, lawan jih beudé. Ha, meunyoe ngon ileumèe, ileumèe, argumentasi lagèe tadiskusi nyoe. Tadiskusi nyoe tanyoe ka sepakat hana dawa. Sabab keupeue tameudawa? Nyang tapeutupat pih kon pribadi di sinoe, hana tamita péng tanyoe di dalam TikTok nyoe, nyang tapeutupat bahwa ileumèe-ileumèe nyang na bak geutanyoe ta-sharing. Jeuet geuteurimong, alhamdulillah, hanjeuet hana dawa tanyoe. Jadi, maka jih poin jih, hana makna sapeue peujuangan Abu Dobreh, sia-sia maté ureueng, dan peujuangan Wali kon hana makna, berarti maté ureueng nyan, ureueng nyang ka berjuang demi Aceh merdeka nyan memiliki makna droe geuh. Tetapi pada saat dimenyerah limong droe ureueng di Helsinki, nyan awaknyan nyang menyia-nyiakan nyawöng bansa Aceh. Tetapi nyawöng bansa Aceh nyang ka reubah lam siôh prang memiliki makna tersendiri bagi para pejuang nyan keudroe. Karena gen rela geumaté, rela geubri nyawöng untuk geumaté syahid, untuk geutegakkan keulai negara Islam Aceh nyang tamudeb ngon Islam, tameumaté ngon Islam. Ketika na limong droe ureueng nyoe ka dimenyerah di Helsinki, hanjeuet takheun hareuem damé nyan meunurot lôn. Hana damé ngon penjajah. Hana damé ngon pencuri, hana damé ngon tikum. Barangkasoe bajeueng harôh tateuntang ata nyan. Karena hanjeuet peugah-peugah damé. MoU na. Tapi MoU nyoe mencelakakan manusia. Jadi, soe nyang sia-sia nyoe? Nyang sia-sia nyoe nyang menyerah. Nyang hana menyerah hana sia-sia. Sekalipun ka habéh darah dan nyawöng. Persoalan DI TII beda. Karena awaknyan hana geupeudong Aceh Merdeka, geupeudong tentara Darul Islam. Dari Islam dalam bentuk Indonesia. Karena kan berafiliasi dengan Darul Islam yang na di seluruh Nusantara. Meunan nilai lebih kurang. Tetap semangat dan istiqamah. Oke, gét. Nyang berarti lanjut ke pertanyaan keulhèe dan nyang pertanyaan kedua nyan, nyan cerita. Tapi kesimpulan untuk mina watèe mungkin akan lôn jaweueb sigoe. Dan nyang keulhèe, Wali geulanjutkan perjuangan geuneukheun seunambong. Nyoe seunambong dari Abu Dawa Breh dan na dan lom. Putra kesimpulan nyang ka sama-sama geutanyoe teupeu lôn kana sigohlom, walaupun lôn pih gohlom 1976 lahé, lôn ka 1980 lahé. Watèe bermakna dalam prang panyang nyoe, nyoe na tarasa dan lôn rasa. Peue keusimpulan nyang neucok lé ureuëng droeneuh nyang ka keujadian uroe nyoe? Silakan jaweueb. Dan nyan bèk tajok bak ureuëng laén lé kan. Silakan Teungku Agam. Jeuet nu. Jeuet otomatis rasa. Ulang lagi lé Teungku Polem. Jeuet ulang lagi. Wali 1976 geugrak peujuang Aceh Merdeka. Geukheun deungon Seunambong, peujuangan Seunambong. Peue nyoe atra Daud Beureueh geuteruskan ataupun kon? Dan nyoe beusigoe-sigoe ju peurtanyaan apa tu? 1976 sampai thon 2005, nyoe prang nyang sangat panyang. Peue keusimpulan di ureuëng droeneuh nyang neucok ateueh peujuangan nyan dan nyang neucok untuk neuneugrak lom ukeue? Silakan jaweueb. Lé payah tanyong bak ho, nyoe peue bak lôn, bos, atau mungkin na ureuëng laén? Lôn rasa hana ureuëng laén inoe, walaupun na Nisfa nyoe pat, Teungku Pinto pih na, Abu Binteueng pih na, Cik Rot, lôn rasa leubeh gét afdal neujaweueb lé droeneuh, Teungku Agam. Oh, beugét, kru seumangat keu Teungku Polem, mudah-mudahan keu rakan-rakan laén tetap seumangat dan istiqamah. Jadi, nyang jeulaih, peujuangan Abu Daud Beureueh deungon Wali beda. Sekalipun tadeungoe dalam radio migo. Karena kan jeulaih bunoe ka lôn peujeulaih Darul Islam deungon TII, Tentara Islam Indonesia. Dan watée peujuangan Wali, jangan hana berafiliasi dengan perjuangan-perjuangan DI/TII jameun, sekalipun na dikait-kaitkan. Watée Wali pernah jeuet keu istilah duta Indonesia perwakilan di kantor PBB. Peugah Wali sampai dicabut paspor, oleh nyan geubantu nyoe, geubantu jih, karena geubantu Darul Islam. Nyan awal daripada strategi Wali seubeutôi jih. Tetapi Wali hana daya dan upaya untuk merubah watak Abu Daud Beureueh, nyang walaupun tuha Abu Daud Beureueh kan. Dalam konteks Abu Daud Beureueh nyoe ingin menjadikan Darul Islam seluruh Indonesia. Tapi terlepas dengan sejarah-sejarah Kesultanan Islam Nanggroe Aceh Islam. Islam Nanggroe Aceh nyoe hana bak gobnyan. Karena dari awal gobnyan pakon meunyoe na pakon gobnyan tunduk dan patuh di bawah kuasa Soekarno, nyan saboh ilée. Jadi pernyataan Wali terbukti dengan Wali geupeugét proklamasi 4 Desember 1976 bahwa di sinan nyan bukti bahwa Wali geubantah meumandum sistem perjuangan Abu Daud Beureueh dengan pernyataan Aceh Merdeka. Aceh Merdeka hana hubungan dengan Darul Islam, dengan TII atau Tentara Islam Indonesia. Ha, jadi inan terbantahkan karena meunyoe nyang leubeh jeulaih lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh meumandum, jeuet neubaca asoe proklamasi nyang geutuléh lé Wali. Bèk salah lôn, bacut lôn baca, bah. Proklamasi Aceh Merdeka. Uroe peunyata lahé Aceh Merdeka keulai, 4 Desember 1976. Di sinan meutuléh, "Kamoe ateueh nan bansa Aceh meupeunyata keulai bak bansa-bansa di donya internasional bahwa kamoe bansa nyang merdeka, nyang saban manyang dan saban neuduek di ateueh muka bumoe nyoe, nyang hana hubungan sapeue." Meutuléh nan. Deungon peunjajah Jawa nyan, nyang bansa blah di laôt, hana hubungan sejarah, hana hubungan ekonomi, hana hubungan sapeue. Nyoe hana iteubiet lam babah dan dalam tindak tanduk Abu Daud Beureueh, maka hana hubungan sapeue peujuangan Wali deungon Abu Daud Beureueh, sekalipun geulakée sokong hanya sebatas doa bak Abu Daud Beureueh, geuanggap nyan ureuëng syik geuh. Nyan terlepas dengan geukheun hubungan, apa kheun, human being, kemanusiaan. Tapi hubungan perjuangan nyan beda. Cuma ilôn ka hanjeuet peugah bahwa nyan hana sama sekali. Tanyoe ka hana tateupeue lam até Abu Daud Beureueh, mungkin ka nyang ka menyesal geuh, dikecewakan lé Soekarno, dikecewakan lé rakan-rakan nyan, lé Kahar Muzakar ataupun lagée di Jawa Barat, kena di ITI Jawa Barat, Gatot Suwiryo. Le. Jadi, perjuangan Wali deungon Abu Daud Beureueh nyoe sama sekali lagée bumoe ngon langét. Hana hubungan sapeue, nyan saboh. Menyangkut dengan perjuangan Aceh berakhir 2025, nyan mungkin nyoe lakée meu'ah, Teungku Polem. Meunurot lôn, hana beurakhé lom peujuangan Aceh keutika Aceh gohlom meurdehka. Lagée geutanyoe hana beurakhé lom tanyoe taseumbayang. Karena peujuangan Aceh nyan peujuangan fardhu ain. Seulama Aceh gohlom meurdehka dan hanjeuet tausie lom peunjajah dan lamiet-lamiet jih di Aceh, wajéb meurdehka Aceh dan wajéb tabeujuang, gohlom beurakhé. Seudangkan MoU Helsinki nyang 15 Agustus 2005 nyan, nyan hana beurakhé, nyang beurakhé ureuëng-ureuëng nyang ka meunyeurah. Ha, seuleusai. Geutanyoe hana seuleusai lom. Meunyoe geutanyoe bansa Aceh nyang cinta Aceh, cinta neugara Aceh, cinta huköm Aceh sebagai warga neugara Aceh. Hana seuleusai tanyoe. Meunyoe peulom geutanyoe sebagai generasi penerus perjuangan, ureuëng nyang teurimong amanah para syuhada nyang ka meureutoh ribée ka habéh umu lam masa prang. Dari jameun Portugis, jadi jameun bak geupeutheun Portugis, bak geupeutheun Belanda, bak geupeutheun Inggris, bak geupeutheun Jepang, uroe nyoe tapeutheun droe teuh lom, sekalipun geutanyoe hana secara langsung ataupun na secara langsung, kon hana bansa Aceh nyang langsung atau hana langsung, ngon doa pih beujuang, ngon tibak rukok pih beujuang, ngon ureuëng meudoa tajok kupi lé geutanyoe karena tanyoe hana ikot beudoa, tasumbang kupi, ka beujuang. Jadi uroe nyoe hana habéh dan hanjeuet tapeurayeuk kalimat-kalimat bahwa ka beurakhé deungon 2005. Nyoe meunurot lôn, lakée mak. Ulôn pih harôh hargai secara seumiké ureuëng laén, hanjeuet sit tapeugah diktator di sanyoe kan. Lagée lôn hanjeuet tapeugah bahwa nyoe beutôi, nyoe salah, nyoe kon, nyoe kan ta-sharing. Nyan peureulée dipahami lé ureuëng laén banmandum. Jadi, peujuangan Aceh sampai detik nyoe untuk tapeucrok peunjajah Indonesia dan lami-lami jih gohlom beurakhé keutika Aceh gohlom meurdehka. Sekalipun ka meurdehka, peujuangan Aceh gohlom beurakhé untuk taisi keumeurdekaan Aceh sesuai dengan amanah-amanah indatu dan sesuai dengan perintah Allah, supaya Aceh nyan menjadi baidatul thaibatul wa rabbul ghafur, hasanah di dunia dan hasanah di akhirat, sehingga geutanyoe terhindar dari siksaan api neraka. Meunan nyang geuharab lé para syuhada geutanyoe. Jadi, hana pernah berakhir Islam nyoe ketika donya nyoe gohlom kiamat. Ketika, walaupun wali ka habéh umu, perjuangan gohlom berakhir. Walaupun nabi ka habéh umu, Islam nyoe gohlom berakhir. Tetap tanyoe taseumbayang. Baik ka habéh umu nabi geutanyoe hana seumbayang lé. Selama donya nyoe gohlom kiamat, wajéb seumbayang. Meunan keuh perjuangan Aceh. Meunan nilai leubeh kureueng. Tetap seumangat dan istiqamah. Oke. Good. Tapi kesimpulan dan kerugian dan keuntungan di ateueh perang perjuangan Aceh Merdeka nyang panyang sampai thon 2005, Aceh neujaweueb bacut. Peue na neucok kesimpulan jih dari inan? Good. Jadi langsung host, ha? Izin. Hebat. Ya, Bang. Ya, ya. Kami dalam grup nyoe bèk hana lagèe izin baron. Oke. Oke, meunoe izin, Teungku Polem. Menurut lôn, hikmah nyang paleng rayeuk, sabab payah tamé bak sistem manajemen perjuangan. Sabab tanyoe meunyo hana manajemen, ikheun dalam bahasa indah jih, di dalam perjuangan nyan na konsep. Di dalam konsep nyan na agenda, di dalam agenda nyan na target. Jadi, ketika geutanyoe tabungkus di dalam saboh manajemen perjuangan, di sinan jeuet tanilai uroe nyoe. Pakon gagal dan berakhir oleh sebahagian ureuëng ka ipeugah berakhir, tapi meunyoe lôn hana lom berakhir. Ilôn hana lom peurayeuk MoU nyan, karena MoU nyan ata hana, keupeue tapeurayeuk, lagèe tapeurayeuk bukôm. Makin tapeugah, makin rayeuk. Makin tamat bukôm nyan, makin rayeuk. Meunyoe meunurot lôn bukôm nyan, baru pai kan, nyoe taulang-ulang dulu. Watèe rôh bak kawé, takoh ju kawé, bèk reugoe keu mata kawé, tapeuleueh aju inan, haji pajoh umpeuen lé kan. Maté keudroe bukôm nyan. Jadi MoU nyoe siat hana keupeue tapeugah. Hana berakhir. Jadi nyang jiteutok keusimpulan uroe nyoe, ketika limong droe ureuëng nyoe dikhianati perjuangan dan dikhianati hukum dasar perjuangan, kon ngon geutanyoe, ngon Allah keudroe peutanggung jaweueb. Watèe singoh ka teudong Aceh, watèe singoh ka merdeka Aceh, hikmah jih nyang paleng rayeuk adalah geutanyoe harus leubeh hati-hati dalam berjuang. Itamong dalam kategori ikheun nyan prinsip perjuangan. Maka ketika prinsip perjuangan nyoe hana, di dalam manajemen perjuangan na prinsip perjuangan. Peue prinsip perjuangan? Istiqamah geutanyoe. Jadi peureulèe ureuëng uroe nyoe kon banmandum ureuëng jeuet tapeucaya dalam perjuangan. Maka kiban cara peucaya dalam perjuangan jih? Bak taeu bak prinsip jih. Contoh, uroe nyoe, lheueh takalon dalam TikTok meuseue. Nyoe lakèe meu'ah beurayeuk, kon hana tapeugah keu sidroe ureuëng nyoe, dah hana taseubut nan. Ipeugah perjuangan, tapi watèe musim pileg, yue piléh partai. Yue piléh anggota parlemen. Watèe musim pilkada, yue piléh pilkada. Tapi bak babah perjuangan, nyoe hanjeuet, nyoe keuh hana istiqamah ureuëng lagèe nyoe. Nyoe hanjeuet seutôt. Dan bak peugah-peugah dan hanjeuet teuatham pih tanyoe. Kan hak geupeugah pun geupeugah ngon haba geutanyoe. Geutanyoe pih teutap tahargai dalam arti alah ureuëng peugah haba, bak meunan kadang gata haba. Meunurot lôn lagée nyan. Nyan itamong dalam kategori nilai tacok hikmah dari perjuangan nyang ka berakhir bak MoU, ureuëng nyang teutan MoU. Kan, meunyoe meunurot lôn hana berakhir lom, karena tanyoe gohlom merdeka. Kedua, di dalam perjuangan geutanyoe nyoe na pengorbanan, habéh ureuëng meuninggai treb meukeubah lah. Istilah jih pengorbanan perjuangan, padum treb ka, dari 76, nyoe meunyoe 4 Desember nyoe ka 48 thon. Cukup kurban ka ureuëng Aceh, cukup tersiksa, cukup terhina. Jadi, kehinaan, tersiksa dan pengorbanan nyoe beujeuet tacok hikmah supaya geutanyoe beuleubeh hati-hati lom. Maka pengalaman nyang paleng rayeuk adat, peukheun guru nyang paleng besar adalah pengalaman nyang paleng rayeuk. Nyan arti jih. Maka uroe nyoe peureulée geutanyoe tameurunoe dari pengalaman kegagalan-kegagalan uroe nyoe nyang dikhianati oleh sebahagian ureuëng nyang ka uroe nyoe tunduk dan patuh di bawah hukum penjajah. Nyang keupeuet, rasa tanggong jaweueb geutanyoe singoh. Peue nyang tacok hikmah uroe nyoe. Supaya geutanyoe watée tacok tanggong jaweueb nyoe beutapike cit keu ureuëng pengorbanan bunoe, bék tapike keudroe teuh saja. Keupeue-peue ureuëng nyoe hana geuteupeue, geuteupeue. Tetapi nyoe kembali kepada Allah cit geutanyoe. Ketika Allah ka geukutok saboh kaum nyan, ka geukutok sidroe ureuëng nyan, itamong dan kan na ayat jih nyan. Ya kan? Keupeue lôn keu uroe seupôt lôn tapeugah-peugah nyan. Ketika até jih, mata jih, keupinyueng jih ka geutôb lé Allah, akan geubri azab lé Allah. Nyan kan itamong dalam surah Al-Baqarah ayat ke-8 peue ke-7. "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum adzabun adzim." Azab nyan cukup rayeuk geubri siksaan. Jadi hikmah jih lhée boh. Geutanyoe harus beutôi-beutôi punya prinsip dan istiqamah dalam perjuangan. Kedua, beutateupeue rasa pengorbanan nyoe hanjeuet tasia-siakan lé, sabab pengalaman nyang ka lupa. Keulhée, geutanyoe nyoe bék terjerumus rasa tanggong jaweueb geutanyoe bék sepele keu gob, bék taanggap gob sepele. Tetap tahargai cit, sekalipun gob saboh rukoe jih. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Oke, göt. Terima kasih. Tetapi menurut lôn, kon lagée meunan. Ya. Kon lagée meunan. Inoe cit ingoe lôn peugah, meunyoe salah tinggai neupeugah ataupun tinggai neujaweueb. Hai meunyoe nyoe pih tinggai neupeunyum nyoe kon. Ka meunan. Jadi dalam perang DI/TII geutanyoe mungken lam rumoh nyoe hana teuh gohlom lahé. Nyoe nakeuh sangat kerugian bagi rakyat. Ujong jih damé ataupun ujong jih dibilah otonomi khusus atau Daerah Istimewa Aceh. Perjuangan maté ureuëng poh sabe keudroe-droe, ujong-ujong NKRI. 1976 lanjut lé Wali, sekalipun na inan pengkhianatan, dan nyan ka sama-sama geutanyoe saksikan. Lôn rui bulée lôn peugah, hana lôn sangka nyang bahwa akan lagée nyoe seperti perjuangan-perjuangan. Keureubeuen rakyat, bangai aneuëk bansa, céh aneuëk bajeueng dum di dalam nanggroe, buet musoh. Uroe nyoe hana soe meunyeusal dan hana soe lakée meuáh sigala macam, dan hana soe sayang, buet ujong-ujong jak woe lam NKRI. Meunyoe memang nyoe keusimpulan akhé ceurita jih, meunyoe buet jak jih droe bék lé tapeubangai aneuëk bansa, bék lé tapoh aneuëk bansa. Sabab buet muprang nyoe memang buet rugoe, buet maté, buet bangai ureuëng. Panyang prang DI, panyang prang DI. Teutapi, ureuëng lheueh geumuprang, watée nyan na meurumpok meutrai kheun, Petran sigala macam. Pokok jih jeuet keureuja lah ngon Indonesia. Watée nyan bék na salah lôn di teubiet Mikra musyawarah. Dan uroe nyoe bak GAM dibi KPA dan otonomi khusus dibi geutanyoe peumeurintahan keudroe. Teutapi seusaat putra lam janji nyoe, nyoe hana geupeubuet. Hana geupeubuet. Jadi, nyang rugoe rakyat, nyang seungsara rakyat, nyang jra rakyat. Tokoh awai, mungken meunyoe droeneuh ureuëng Aceh han mungken han akui, teutap akui mandum dan neugara luwa pih diakui, teumasuk wali lah nyang peubleuet lom tanyoe nyang keudua goe. Jadi, nyoe season keulhèe kheun. Episode nyang keulhèe, peue keuneulheueh keulhèe nyoe? Peue lheueh peugah perjuangan, tajak ramé-ramé lom keudeh lam NKRI dak beukong? Ataupun kiban cara neubi pandangan han akan meupeukong nyan. Sabab dalam perjuangan kan trok bak sumpah na. Uroe nyoe barô tateupeue nyang bahwa na ureuëng tem khianat Tuhan ataupun na ureuëng nyang tem peubalot ngon sumpah. Nyoe meu'ah, nyoe kon peukara peuleumoh ureuëng droeneuh peujuangan. Teutapi bék lé neukeureubeuen bansa na cara. Wali geupeugah peujuangan ka geuyue muprang, meusalah. Ka geuyue muprang, geuteupeue hai lawan desya nyang ku ramé, ku jai. Meunyoe meulhö antara ureuëng ngon ureuëng kan, hana meuteupeureulée awaknyan pih. Hana meuteupeureulée. Wali rata geulobi Indonesia, beuditem sigoe yok-yok Indonesia, miak lheueh ateueh. Lôn lam uroe nyoe, lam ureuëng geurak nyoe ka lom tadeungoe, mungken na konsep droe maséng-maséng. Kadang na lah na jeuet geupeugah bak media. Tapi Wali tateupeue lé tanyoe mandum, nyang bahwa geupeugah peujuangan nyoe rata geulobi ureuëng Indonesia. Hai lagée cuntoh, Padang, Pekanbaru, Ambon, Papua. Meunyoe sigoe nyan mungken akan lheueh. Nah, jadi keusimpulan nyang tacok, walaupun na peungkhianatan nyoe, di balik peungkhianatan treuk, nyang tateupeue peujuangan DI 1953, 1962, damé ngon Indonesia. Dan 1976, 2005, damé deungon Indonesia. Buet meupeukong-peukong nyan, buet meupeukong-peukong Indonesia lom. Nyan ék nan sagai lôn bi nyan lé lôn, aci silakan neutanggapi jeuet, hana neutanggapi hana masalah. Nyoe host payah lôn bi tanggapan, oh. Karena kan itanyoe inoe di sinoe, pakon tapeugah semangat agama. Izin host, jeuet, nah. Ho ka host. Jeuet, jeuet. Oke. Jadi, uroe nyoe payah lôn peugah bahasa teugas jih. Maka jih geutanyoe bansa Aceh. Meunyoe ka taakui droe teuh bansa Aceh. Ka taakui droe teuh ureuëng po rumoh. Geutanyoe hana istilah tapeubiyeu tikoh dan pancuri lam rumoh geutanyoe. Nyan kan analogi. Hana jeuet tanyoe tamudeb ngon tikoh lam rumoh. Watée taseumbahyang na ék tikoh. Man tapeugléh ék tikoh sapeue, seudangkan tikoh hana tapoh. Atau tapeuteubiet u luwa jih. Supaya bék jatoh ék lam rumoh geutanyoe. Meutaseumbahyang han jeuet, payah tamita teumpat lé hai. Tadeuh aneuk-aneuk gara ék tikoh. Nyoe kan ka keujadian uroe nyoe di Aceh nyan, dipeupaki bansa Aceh sabe keudroe-droe teuh. Gara-gara tikoh nyan. Dan dijak tikoh barô lom uroe nyoe, jak peungon lom uroe nyoe. Ha, jadi hana alasan bagi bansa Aceh tajak peuleumoh seumangat peujuangan dan hana meusidroe manusia di muka bumoe nyoe nyang jeuet tham peujuangan Aceh. Bék ilée ureuëng meumalaikat hana jeuet geutham peujuangan Aceh nyan karena fardhu ain, peurintah Allah. Tegakkan keulai amar ma'ruf nahi mungkar dengan kalimah Allah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Beutegak keulai kon Pancasila. Pancasila nyan kon Quran, Pancasila nyan kon kitab Allah, Pancasila nyan kon agama nyan. Nyan hareuem iteumah meunyoe ureuëng Aceh merdeka, kecuali jih ka gadôh nilai-nilai spiritual jih, ka gadôh nilai-nilai agama jih, ka hana diri meuhuköm ngon huköm Allah. Ya, berbagai alasan geutanyoe hana jeuet talawan. Nyang dipeugah Pancasila nyang beutôi, ka beutôi, tamé hana talawan, tapi bék di Aceh. Bék jak praktek di Aceh. Kali praktek ka lheueh. Dan ka lheueh tarasa uroe nyoe pakiban ureuëng mudik ngon Pancasila nyan. Mandum ka jeuet keu munafék. Peu kheueh nyang mulai gubunur sampai keuchik nyang nyoe kheun wali cit leumo, leumo Jawa. Arti leumo? Hai peue leumo teuma? Trok bak ék beuh gob. Trok bak uroe meugang ka isi gob. Arti jih nyan kalimat droe geuh wali. Oh, pakon kon tiap peubloe nan wali, teutapi peutuah-peutuah nyan geutanyoe peureulée tapakée sigoe-goe. Kon mandum. Karena ka lheueh tajaweueb bunoe dari su dari teungku peue bunoe nyang awai. Jadi, uroe nyoe masalah peujuangan ukeue nyoe teugantung bak geutanyoe óh na istiqamah geutanyoe. Óh na keuimanan geutanyoe. Contoh, bék taanggap Indonesia hebat that. Si Ramos Horta dua peumeurdeka Timor Leste. Dalam trok sijuta droe penduduk awaknyan jeuet dilawan 300 juta droe. Pakon? Karena awaknyan istiqamah sekalipun kan Islam awaknyan. Mamadum ulama awaknyan, teungku-teungku ikheun, uskup Belo ikheun, dalam peukheun, dalam pendeta-pendeta Timor Leste nyan bersatu padu, walaupun awaknyan hana trok sijuta. Ka, disegat Nana Kasmao sebagai tahanan politik. Si Romo Hosta dijak meusaboh donya, termasuk ngon lôn na meureumpok di Eropa, di Australia, di pat-pat mantong. Kon leubeh lôn peugah lah. Sabab lôn rakan ngon jih, nyan ijak Belanda bak lôn nyan. Jadi beuneuteupeu lé droeneuh, uroe nyoe kon peukara le ngon ramé. Dan meunyoe geutanyoe ureuëng Islam baca surah Ababil beugét. Meunyoe musoh 1000 nyan sidroe ta-eu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe ka yakin dan percaya lagée Taliban diusé Amerika. Jadi uroe nyoe na keukuatan Allah. Bék gara-gara Jawa nyan ramé kayée geutanyoe nyan jeuet. Nyan hareuem dalam perjuangan. Nyan nyoe harôh jeulaih lé. Jadi kalau lôn peugah bunoe, bék lé ureuëng meumalaikat hana jeuet tham perjuangan Aceh. Sabab nyan peurintah Allah, fardhu ain. Nyoe peureulée neupaham lé ureuëng droeneuh. Oh, peukara singoh nyan tajak coba tajak teureuka-reuka lé geutanyoe, teureuka-reuka singoh akan na nyang menyerah lom. Nyan keu urusan tanyoe. Nyan urusan droe keudroe geutanyoe, yakin peue hana. Keutika keuyakinan nyan lagée uroe nyoe dimenyerah limong droe, hana urusan ngon Aceh. Hana urusan ngon negara Aceh, hana urusan ngon hukum Aceh. Awak nyang menyerah, silakan jih menyerah. Tapi hana jih aju Aceh. Brat meurusan. Gét. Brat meurusan. Meunyoe dia meudamé, brat meurusan. Ada brat meurusan. Teuntara bangai ureuëng, berarti hanya geutu keupeuntengan awaknyan. Dan teuh neupeugah ukeue, hom po singoh na mirah. Tujuan deungon peutanyaan nyoe, nyoe kheueh nyang neumat nyak kong panasi keu ureuëng di ukeue. Dum awai nyang seb deungon tokoh, tapi dikhianat neupeugah dan dimirah awaknyan. Nyang keureubeuen teutap aneuk bansa hana laén. Oke, gét. Nyoe lôn bi saboh pemahaman. Jadi, peukara ramé ka jeuet tabantah ngon peujuangan Tama Harta. Peukara menyerah jeuet tabantah deungon lagée awak Taliban. Pakon Taliban berhasil? Nyang super power picok, peulom Jawa awak sakét ulée. Ngon utang mantong awak nyan ka bangkrut, man ka jak peurayek-rayek lé ceurapée bulu Aceh nyan dum. Peue peugah, geutanyoe tetap seumangat dan istiqamah, arti jih geutanyoe mantong udeb dan percaya kepada Allah, kon percaya kepada Soekarno. Ha, jadi peukara masalah di singoh ukeue nyoe nyan kon urusan geutanyoe, nyoe urusan perjuangan dan urusan jamaah nyang peureulée taawasi. Maka setiap sistem perjuangan nyoe na sifeuet jih sistem pimpinan kolektif kolegial, ikheun presidium nyang ka dipeugét lé awak SMA uroe nyoe, nyan harôh taragi. Pakon? Supaya bék terjadi tindakan diktator di dalam mengambil keputusan, maka dikheun sistem kolektif kolegial ikheun. Jadi, meunyoe dalam sistem perjuangan geutanyoe macam-macam, meunyoe prang pih macam-macam. Na prang ekonomi, na prang psikor, na prang urat saraf, na prang macam-macam prang. Dan di dalam sistem, peukheun, gerilya, na semi gerilya, full gerilya, dan strategi gerilya nyan macam-macam. Kon cuma ikheun shoot and run, kon lagée nyan. Tapi macam-macam. Maka ureuëng Aceh uroe nyoe untuk tagrak lagée nyoe peureulée iéleumé, bék iéleumé tanggong nah. Jadi kadang-kadang watée na ungkapan-ungkapan watée tapeutrang ngon iéleumé ilmiah, treuk kadang han ék geuteurimong. Jadi tingkat keupeurcayaan bansa Aceh uroe nyoe deungon gobnyan ka dihina dan tersiksa dan geu-eu keulakuan 78 thon ka ditindas, seubeutôi jih seumaken kuat iman dan gobnyan watée geupeubuet peue, pakon Aceh hana merdeka uroe nyoe. Phon, usaha geutanyoe hana maksimal. Keudua, geutanyoe rasa bersyukur kepada Allah nyan hana kong, keu lagée teuntra Taliban. Jeuet keu teuntra Taliban minimal harôh sijuz Quran nyan harôh jeuet dihafai. Baroesa teuntra geutanyoe tapeugah sportif ju. Kadang si pencuri manok jak tamong GAM. Ka irusak GAM kan, ipeutamong dari dalam. Bék lé tingkat GAM ni yub, pat di Helsinki mantong percayaan wali dikhianati wali. Tapi kon nyan persoalan uroe nyoe. Persoalan geutanyoe teutap tanyoe tamumat deungon peurintah Allah pakriban keuyakinan geutanyoe untuk tausé peunjajah nyan. Meunan nilai meunurot ulôn. Ha. Oke, tanyoe ka neutenggo putra kheun Hamas ataupun Palestin nyoe tapeugah. Palestin seusaat didamé dijok aneuëk-aneuëk jih ataupun pemuda-pemuda dipeuigula, dipeugét bom segala macam, dimanfaat damé. Tetapi uroe nyoe Aceh, damé 19 thon ka, rakyat ka rab marék, nyang na rakyat rab marék, nyang kaya ya peureté-peureté thon até jumeucue Aceh. Kon hana salah meunyoe memang ureuëng droeneuh beurangkat dari nyan. Sabab nyoe kon Balek bak geunaréh lom. Lôn rasa nyang ka damé nyoe beuharôh na si tokoh-tokoh nyang ka dijak sikula ataupun nyang ka jeuet dipeugét segala macam alat untuk prang. Dum barosa nyang gerilya nyoe mungken ukeue sang cukup brat hék teuh. Igob tanpa dipakai ureuëng, tanpa dipakai awak jeuet jimuprang ban. Itanyoe apakah ka na persiapan nyan? Kiban Abu Salam nyang keudroe na pertanyaan, Abu Salam ngon Teungku Pinto mewakili ju. Jadi jih meunoe, meunoe lom bacut treuk. Bék seolah-olah ban tateumanyong meunoe, nyoe lôn ka Jawa, lôn ka peudukung jih. Ureuëng media Aceh mandum geutueng merdeka. Hana ureuëng, lôn rasa hana ureuëng hana tem merdeka. Teutapi uroe nyoe kan jameun ka teknologi ka leubeh maju dan deungon cara-cara pih beulagée jameun. Teugantung jameun jih. Jadi bék meutanyoe mantong tagunakan atra thon 1980, ya mungken keutinggalan that. Sabab óh bang ka meugrak buet nyoe, nyang keureubeuen teutap bansa lom teungoh. Bangai aneuëk bansa, nyang seungsara rakyat jeulata. Hai geutanyoe nyang teulibat tika meunyo jeuet beurangkat u luwa-luwa ataupun putra lam kana pih. Geutanyoe na ngon lindong, tapi rakyat hana, sabab bom jak dimeumbak, dimeumbak tanyoe ujong-ujong bak u ban lam dipoh rakyat. Nyoe payah tasadari tanyoe bék salah. Sabab rakyat nyan na kheueh aneuëk-aneuëk geutanyoe ataupun syedara-syedara geutanyoe inan. Drum timbak ujong-ujong bong rumoh aju. Nyang jrat bram trok musoh, nyang dipoh rakyat. Nyang jrat rakyat, jadi rakyat nyoe beuna lah pajan di masa tueng seunang. Jadi bék kadang hana jih heuet tanyoe, bék sampai meulabô ureuëng laén dan peue nyang tapeubuet donya nyoe pih mandum payah tatanggong jaweueb uroe akhirat. Ke Abu Salam selaku perwakilan internasional, silakan. Kurang, kiban. Tanggapi bacut, Abu Salam. Hai, nyoe tanggapan lôn sebelum jih, assalamualaikum, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mesin, salam. Assalamualaikum. Hai, nyoe lôn simak bunoe nyang geupeugah lé Bang Fadlun beutôi, nyang Bang Akmal peugah pih hana salah kan. Jadi, dengan pengalaman nyang ka teujadi uroe nyoe, meunyoe deungon keukerasan dubna ka maté bansa dan soe akan tanggong jaweueb ukeue. Cuma meunyoe tacok Bang Fadlun, nyang teunama jih nyoe untuk cok kemerdekaan, tang jih harôh na nyang keureubeuen memang, hai kon tameulakée tapeukeureubeuen kan. Nah, tapi dua boh hal nyang berbeda nyoe, nyang keuh inoe sebenarnya jih tamita jalan keluar nyoe kiban cara, sehingga nyang dua boh nyoe tidak terjadi. Contohlah, nyang Bang Akmal peugah bék sampai keureubeuen di bansa. Nyang Bang Fadlun peugah harôh cok kemerdekaan mesti lewat kekerasan lah, atau harôh tamuprang lom. Nyoe kiban cara nanggroe jeuet tacok, ureuëng bék lé meunyoe na meusti sidroe dua droe teupeh oke lah tameulakée kan, bék na dah. Nyan nyang tapike sama saban uroe nyoe, kiban cara Aceh beuseuleusoe, sabab na nanggroe le nyang seuleusoe hana payah muprang. Na nanggroe nyang lheueh daripada nanggroe laén hana payah muprang. Berarti soe nyang carông? Nyang carông aneuëk bansa nyan nyang mampu geupeugét ata nyan bisa merdeka tanpa harôh muprang. Meunan dah kira-kira meunyoe bak lôn siat teulapeh lé kan, ban lôn tamong, ban lôn deungoe kan. Salah kupeugah, salah pulang tu. Nyang keulangnya telepon lé zat. Mukadimah bak lôn. Bang Nasih, lôn jok mic pulang. Göt. Teungku Pinto, na tanggapan bacut? Ai, meunyoe bak lôn na dua boh jawaban. Jadi, meunyoe peureulée uroe nyoe ngon seucara leumbut atawa deungon seucara damé, i beusatu lé. Beusatu lé geutanyoe nyang di luwa nanggroe, nyang di dalam nanggroe, ci bi saboh pandangan untuk generasi akan ukeue. Ci bi saboh pandangan supaya peue? Rakyat nyoe bék teuganggu gugat. Karena geutanyoe sama-sama ureuëng peujuangan, sama-sama geutanyoe untuk tapeujuang, tapeumaju atawa tapeumakmu atawa taneuk peumeurdeka nanggroe Aceh nyoe. Uroe nyoe di geutanyoe mudah karena teungoh damé. Óh lheueh nyan ureuëng-ureuëng peujuangan mantong ramé nyang udeb. Ci beusatu, ci mupakat, ci musyawarat. Peue jeuet? Ya, nyan saboh jawaban. Jawaban saboh teuk, apabila geutanyoe taneuk lanjutkan peujuangan, meunyoe hana meurdeka, hana piôh. Jadi satu-satu jih, ukeue nyoe, bék damé tanpa syarat, bék damé untuk bersatu ngon Indonesia Raya nyan lom. Jadi, bi saboh, peue nan geukheun tanggong jawab atawa sumpah, soe nyang damé, puwoe opsi merdeka. Meunyoe kon opsi merdeka, nyan aneuk beudé pajoh wéh. Soe simarang kasoe nyang damé, meunyoe kon opsi merdeka, aneuk beudé pajoh. Nyan sumpah. Jeuet lagée nyan, bék enteuk ujong-ujong cerita damé. Watée pakat muprang kon lé teukeudeh. Ha, watée pakat muprang mumusoh ngon Indonesia nyan. Ujong-ujong meugét ngon Indonesia nyan. Jadi meunyoe nyan lagu, nyan habéh keureubeuen lom, rhot lam uruek sot lom. Jadi, dua boh cara. Cara nyang peurtama, lagée tapeugah nyoe, geutanyoe mantong udeb, geutanyoe memang kadang-kadang ureuëng peujuangan, ci meugét, ci beusatu, ci musyawarat, ci peugah, ci meuduek kiban cara uroe nyoe, bék seungsara rakyat. Na cara nyang saboh teuk, taulang keulayi, apabila tapeubuet lom peujuangan, bék piôh sigohlom merdeka. Soe nyang ikot damé opsi merdeka payah puwoe. Meunyoe kon merdeka, memang tuha timbak. Timbak laju. Lhée boh langkah timbak laju. Langsong payah tahôi ma rabuka laju lhée boh langkah. Göt. Jadi uroe nyoe tadeungoe-deungoe di luwa nanggroe na meupadub boh ôn, lhée ataupun limong, lhée lah tapeugah. Seudangkan baroe jih watée prang AM ataupun GAM na dua boh ôn, Aceh Merdeka deungon MP, padahai MP nyan dasar jih kon GAM cit. Teutapi bisa teujadi peungkhianatan. Peue nyang ukeue nyoe nyang na limong boh ôn ék yakin neuh 100% nyang bahwa hana peungkhianatan? Silakan jaweueb. Meunyoe peungkhianatan, Gak, gak, lanjut, lanjut, Abu Salam. Meunyoe peungkhianatan sang nyang teujadi ateueh Aceh nyoe kon masa nyoe mantong. Masa droe geuh, masa keurajeuen mantong ka lheueh peungkhianatan teujadi. Idrop Teungku, idrop Sultan Aceh terakhir, Muhammad Daud Syah di Abu Salam, meunoe, beubajih ju neujaweueb maksud jih, bék cerita jih awai, maksud jih nyoe nyang akan ukeue neubi pandangan, kadang jih tapatéh taikot. Jih tapatéh ka tadeungoe. Meunan jih. Oh, beutôi. Hai ukeue meunoe, Bang. Nyang ukeue nyang susah dak, Bang, sabab kan ka ahli nujum nyoe, nyoe kulakée maah jih. Maah, kan ahli nujum. Maah, lôn kon Akmal. Oke, oh, beutôi nyoe. Oh, Polem, Polem. Oke, meunoe Polem. Polem meunoe. Berarti kan, meunyoe seandai jih ukeue, lôn han kujeuet debat-debat sabab tapeue kon, lôn kon ahli nujum nyang peurtama lé. Tapi, meunyoe tapeugah ukeue kiban, berarti tapeugah meunoe. Seubeuna jih uroe nyoe meunyoe gohlom lagée Bang Pinto peugah meunoe bahwa saji, meunyoe hana tameusaboh ilée, teutap tanyoe teutap muwot-wot mandum-mandum. Sabab mandum contoh tapeugah, peungikot takheun na 3000 droe, nyang ka ifokus 3000 droe, ineuk ikot meusti tapeugah. Nyoe ka picah-picah, nyang ka saléng sabé keudroe-droe lé dan klok-klok. Sabab masa wali pih na dua boh. Dua boh nyan pih tapeugah aju na gesekan-gesekan lah sampai na pembunuhan terjadi di Malaysia, penembakan. Maka jih, sebenarnya pengalaman nyoe, tanyoe nyang mantong udeb nyoe beujeuet tacok kiban cara tahindari bék lé terjadi lagée nyan. Duek wali nanggroe mantong nyang luar biasa, Teungku Muhammad Hasan di Tiro, tetapi terjadi nyang lagée nyan. Maka jih uroe nyoe tanyoe beujeli that-that, watée tajak langkah kali nyoe, bék sampai terjadi hal-hal lagée nyan lé, sampai hana merdeka nanggroe uroe nyoe, peue nyang terjadi. Mungkin lagée Bang Faklun peugah seubeunöe, doa kureueng tanyoe kon, nyan takwa keu Allah kureueng ngon ampé. Nyang keu lagée nyan uroe nyoe kiban cara tapike saban-saban uroe nyoe. Nyang peurtama peusaboh droe ilée ngon tho tapeusaboh droe teuh. Sebenarnya hal nyoe mangat, beujeuet taduek uroe nyoe sampai uroe nyoe hana soe peuduek uroe nyoe lom. Nyoe deungon tapike soe ureueng nyang ék peuduek tanyoe mandum. Geutanyoe mandum beu-ék geupeuduek teumpat meja. Nyoe sampai uroe nyoe hana teujadi lom nyoe. Nyan sagai bang, bak lôn Polem. Nyang ék peuduek tanyoe meusaboh, tanyoe meunoe lé, bék ilée taprang musoh nyang luwah, nyang rayeuk, nyang ramé. Sabé keudroe-droe ilée mah hana jalan tu tameugot. Soe tanyoe nyang keuh geutanyoe-tanyoe mandum mah. Nyang keuh geutanyoe-tanyoe mandum. Dan tateupat masalah. Peue masalah sabe keudroe-droe, kiban cara han teupeue masalah, pakon han geutem. Putra peujeuet han geutem. Peue na meusabab deungon jabatan, deungon nyang ka gangke. Kon nyan sagai. Meunyoe mantong di luwa mantong 5 boh thon, nyoe ka program poh bansa lom. Teutapi di luwa, aci peugét beukompak lagée jameun. Sidroe untuk ramé, ramé untuk talawan. Sidroe untuk ramé, ramé untuk sidroe, untuk talawan. Soe man neupeuduek inoe Polem? Kiban? Soe man nyang ka na kukheun neupeuduek memang ureuëng nyang jeuet tapatéh dan nyang jeuet tapeucaya. Bak droe mandum. Ka beutôi bak droe teuh, nyan lagée droen peugah meunoe. Bék lé kadang-kadang lé tanyoe taneuk peusaboh bansa ban seuluruh Aceh. Kadang-kadang meusaboh gampông hana meusaboh lé jinoe. Nyang untuk keudepan bék tapeugah ceurita nyang ka u likot. Ha, keudepan jih kiban. Kon kadang-kadang watée takalon uroe nyoe ka mandum-mandum peureulée beurayeuk kadang-kadang ukeue teuk. Nyan ban, untuk peusapat saboh meja, jeuet Abu Salam untuk pajoh bu. Bak takalon hi, untuk pajoh bu beutroe, saya ka troe beudôh, ya woe. Ha. Cuman keudepan jih cuba tapike lé geutanyoe. Bansa Aceh nyoe nyang ka morat-marit beurukon. Nyawöng-nyawöng syedara nyang ka hana lé. Kiban cara beumakmu udeb mantong ilée. Nah, nyan coba na ureuëng nyang jenius dan intelektual untuk geupike nyang akan datang. Nyoe kadang-kadang meurumoh geutan, lheueh jitot rumoh jameun meurumoh geutan lé jinoe. Nah. Memang untuk nyang jeuet taikot lagée jameun, beujeuet taikot beubeutôi. Bék na adak jeuet takalon nyang na jak keunan bék nyang jeuet keu peukhianat bansa. Nyan, nyoe beutôi-beutôi nyoe ka reugam buleue bicah, beutôi-beutôi batée payah tareugam. Bék peugah reugam buleue bicah, lé nyang plueng u luwa nanggroe deh. Watée ka lagée nyan meu-ôk teuh teumandum. Ha, cuba lah. Nyoe jinoe barô meu-ôk dum rata, phon perdamaian ho ka ureuëng dum. Ka meunan jih payah tapike. Nyang na uroe nyoe ka meularat masyarakat. Ha, rumoh geujitôt. Aneuk ka teuseundat bak ekonomi, bak rumoh sikula kadang-kadang, bak pengajian hana lé. Nyoe ba coba tapike sama-sama, meunyoe memang na intelektual dan nyang jenius nyang di luwa, geupike keu ekonomi lé keu masyarakat. Beuteunang beuteunteram udeb ilée. Nyak ék geupeusaboh droe keu ngon geutanyoe. Ha, dan beumandum-mandum saban tapike keu depan. Nyoe jak cerita keu beulakang, nyang ka hana toh. Salah saboh lé neugara luwa takalon. Hari daya lagée contoh Rusia ngon Ukraina ngon Chechnya. Pakon Chechnya jipeudong keudroe, walaupun di bawah kekuasaan Ukraina, tetapi dumpeue-dumpeue jikuasai keudroe. Lé geutanyoe baroesa jok perdamaian meuhat talakée lom bak Jawa nyan. Perdamaian geutanyoe ipat di Helsinki, talakée lom bak Jawa nyan. Nyan nyang taulang ka u likot. Cuma nyoe bék taulang ka u likot lé, keu depan jih kiban tapike masyarakat beumakmu, neugara geutanyoe beuteunteram, beujiwoe daulat nyang awai lom. Lagée nyan mantong. Tapi siat bang, meunyoe bukon bék beungéh neu, jadi Chechnya lawan Ukraina jih kon saboh, Chechnya jih ngon Rusia. Saboh jiseumamora ngon Rusia. Jadi lawan Ukraina. Kon ngon Ukraina, kon ngon lawan ngon Ukraina. Cik Ro, kiban, na tanggapan bacut, Cik Ro? Bat Teungku host, nyoe lôn bri tanggapan bacut. Mungkin lôn selaku manusia, kan, nyang hamba. Nyoe ka lheueh geupeugah lé Teungku Agam ka lheueh beutang. Tanyoe hana merdeka nyoe, hanjeuet tameunyeurah. Rakyat pih harôh siap, kareuna teuh geutanyoe nyoe peureulée keumeurdekaan, wajéb taprang nyan awak Belanda laôt, kareuna teuh beu-istiqamah. Nah, pati meuseupeugah-peugah mantong nyan hana istiqamah keu peujuangan, kareuna meurdeka nyoe siap kareuna teuh lagée Teungku Agam mantong Allah peugah bunoe. Geutanyoe nyan ka siap droe teuh bak Allah hai pat. Nah, óh maté, hana maté nyan ka siap, nyan geukheun peujuangan. Hana geujak peugah lam peujuangan, "Uma lôn ka maté, aneuk ka beuipoh." Ateueh nama gohlom meurdeka mantong jajah nyan harôh siap. Nyan geukheun istiqamah. Bék pike keu kaya hana ngon pajoh bu. Bék lé cok Pruet Aceh, bék lé cok Pruet Aceh. Pat ureuëng nyang hana siap teuma. Pat ureuëng nyang hana siap. Jinoe nyata jih meunoe hana siap. Pat ureuëng nyang hana siap nyang neupeugah droen bék cerita keudeuk segala macam. Nyata jih hana siap, bunoe lôn peugah, hana taji siap pat. Peugah ya peugah damé, korban darah ipat kana. Pakon ya peugah damé. Nyan hana siap, hana istiqamah kheun. Keumpat. Nyoe nyang lôn peugah, peurati nyang keu nyan lagée Teungku Agam Ataullah peugah meunoe. Nyan kheueh lam peujuangan nyan ureuëng harôh tapiléh, beutôi-beutôi tapiléh. Cuman nan tanyoe manusia nyoe kan saban ôk itam, pikeran hana saban, hana taturi. Maksud nyoe lam grup nyoe, nyoe na pengkhianat lam nyoe. Pajan turi, na turi até lôn droeneuh kiban. Maka jih nyan tapuwoe pat bak lagée Teungku Agam Ataullah peugah. Nyan ata nyang beuleusoe na peujuang ipat, dong korban nyawöng ureuëng, keureubeuen ipat, syahid ipat, ka lheueh keunong jipée dari tujoh padub, ka gungkée wali lom. Nyan geukheun kan hana istiqamah. Nyan geukheun hana dumna keureubeuen masa item peungeut bansa lom. Kamoe hau, kamoe pat. Maka jih ukeue nyoe tapeugét bék lé lagée nyang kiban tapeugét. Itanyoe beusiap maté, beuistiqamah kheun. Bék peugah hana bu ka karu nyoe nyata jih tapeugah inoe lam rum. Nyan mandum-mandum beukaya droe nyang jih nyan ka mandum jeuet keu lamiet Jawa. Mandum ipeugah sumpah Jawa nyan teuh. Meukejar-kejar jabatan dum, cok tupi putéh, cok tupi itam. Peubloe hadis, peubloe nyoe jih. Nyan na istiqamah ureuëng. Lôn peugah. Maka jih nyan han jeuet tapeucaya lagée-lagée nyan nyang lagée Teungku Agam peugah. Maka jih nyan keuh reuloh nanggroe. Keumpat. Masa tapeugah nyan iji, oh, deuk-deuk iji nan mantong nanggroe prang. Nanggroe tajajah. Lagée Teungku Agam peugah. Ngon doa mantong, ngon doa mantong bék korban ureuëng. Maka jih ureuëng peujuangan nyoe sibak rukok geubi geutanyoe, nyan pih peujuangan geukheun. Nyoe beuthat beuilok, teuh bulan dua gam beuilok. Göt, mungken lagée nyan harapan lôn ukeue, kan? Saban-saban geutanyoe beutatem peutrang watée taneuk seumayang suboh, taneuk seumayang isya, nyoe beuseuring tapeugah masalah seujarah Aceh, supaya teuh aneuëk cucoe geutanyoe akan jiteupeue nyoe nanggroe nyoe na nanggroe. Na dumpu inoe lam nanggroe. Huköm-huköm teudong lagée ulama beudong. Meunan mantong Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam. Lanjut laju Teungku Pinto. Göt. Jadi bunoe nyang geutanyong lé Polem, peukara hon-hon le nyoe. Ka nyoe na? Beutôi. Ha. Ha, jadi, nyoe lôn lakée meu'ah bak rayeuk that, bah. Seubeutôi jih, hon-hon le nyoe, nyoe kon modern saboh peujuangan nyang kokoh. Nyang seubeutôi jih, hon-hon le nyoe mita solusi. Baik ureuëng-ureuëng nyang na di dalam ataupun hon-hon nyang na di luwa. Jadi, dalam hon-hon nyoe nyang na di luwa, óh lheueh nyan ureuëng-ureuëng nyang na di dalam ban 17 boh wilayah bersatu untuk cari saboh tampok pimpinan. Jadi, mandum hon-hon nyoe dimiyueb payong saboh tampok pimpinan. Jadi, meunyoe limong boh hon, limong boh pimpinan, nyoe kon modern nyoe. Kon lagée nyan modern peujuangan. Meunyoe lagée nyan, modern peuhayeue-hayeue droe. Modern peurayeuk-rayeuk droe. Kiban jeuet kheun nyang modern peujuangan, ubena mandum hon luwa ngon dalam dimiyueb payong saboh tampok pimpinan Aceh Merdeka. Nyan keu modern nyan. Nyan modern meukab. Nyan modern peuhayeue-hayeue droe. Limong boh hon, limong boh presiden, limong boh nyoe, limong boh jih. Han seb ureuëng tameuklok sabe keudroe-droe, sabab peue hon nyoe ngon hon jih mandum na peurintah droe maséng-maséng.